Salam mamanginang, salam jumpa di podcast Yonggelion. Naing pukota tumangion hatan itu hata martangi yang mahita. Ale amanami na di benua gijang di tikion rodohami tu adu pamuda badiai madok mauliate disaluhut na dengan dibasam nahu hanguluh kami. Di tikio Tuhan naing tangihonon nami sian hatami. Uka mapinggol nami lahu tumangihon hatam. Jalau ka marohanami lahu majalo hasito ngami. Ang giya mato di perbadia na manorangi roha do pikiran nami. Di bagasan gor ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Hamuak kadongan na ni haulongan di bagasan gor ni Tuhan Yesus Kristus. Nuaing nungasahat tita tu minggu eksaw dia. Say tangihom maswarakku ali Jehovah. Oma minggu parpudi adorak so Pentakosta. Minggu kita ima marningot ak kasisian ni Tuhan Yesus paibay mahon baga-baga ni Tuhan ni. Ima haroron ito di perbadia marhite roha nagok haporseaon. Sadarion naing rimangat masada tema nama serikot. Ima di pasu-pasu jala di ramoti Jehovah maho. Alay dang na makatay hita taringot tu pasu-pasu siya parnidan na somal. Alay nang idaot ta doon siya suduk pandang na praktis. Jala na mangujar rohata ima siyan surat ni si Jacobus. Surat ni si Jacobuson masya istimewa. Alana didok doon ima poda pada nay baru. Alana masya praktis. Boy langsung diulahon. Jala langsung tuintina. Surat ni Jacobuson dang margajang-gajang dang marliat-liat. Pas sirasong parangin ni halak batak. Ima to the point. Atong tatangi homa hata ni debata. Ima natarsurat di Jacobus 4 ayat 1-10. Songonom ma didok disi. Alay lam gumudang doa sini roha di lehon, ala ni ido di dok, dialo debata doa ka nagijang roha, alay di lehon doa sini roha, tuak ka na seret marroha, atong oleh hamu ma debata, alo hamu masibolis, dungi mapurus maibana sian hamu. Pajonok kamu ma tu debata, dungi pajonohon na matu hamu, paiyes matangam muna, hamuak kapardosa, jala pabotor marhamuna hamuak ka nomor 2 roha. Arsako kamu majiamuna. Mangangguhi jala tumatangis mahamu. Muba ma parekelom muna gabi partangison. Nang halalas ni roha gabi arsa ni roha. Pasrep pamuma rohamuna maradopot Tuhani. Dungi patiboon nama hamu. Ido sahatna. Nuaing taida majo latar belakang dohot songod dia do surat ni si Jacobuson. Jadi adorang so tapabagas perlu do boto taise do si Jacobuson. Jalaise do tuise do suraton ditongoson. Jadi si Jacobuson ima dong samudar manang ang gini Tuhan Yesus. Tarimangi majolo rak magodang do nasida di bagasa sadajabu do Yesus. Alain na menarik. Uju di portibiod do pe Yesus mangula. Tak porseya si Jacobus tu ibana. Boy do idotay di surat do di Johannes Pitu ayat 5. Na so porseya akka anggina tu Jesus di tiki. Alai dukehe Jesus yan namate, muba do sa luhut na. Malutay di sa Korintos 15 apito di dok, Jesus nanungahihei patarida hodri na to si Jacobus, si anima muba si tutungol ni si Jacobus. Gabi manguluhor ruas manang jemaah maibana di Jerusalem, gabi tiang ni gereja, jala ujung na mate martir do yang go si Jacobus ala ni haporsiaon na. Pengalaman ni ngoluna masih luar biasa
mabahis si Jacobus mabahis sada sudut pandang na sangat menarik. Di boto ibana do sungod dia pakilalaan molo ngulu nung ajonok tu Jesus. Alaedang dope manadda ibana. Di boto ibada do sungod dia pakilalaan ni hala nagijang roha jala natakang. Jala di boto ibana do sungod dia asini roha ni dibata pay baruhos sa luhut na. Dito ko si Jacobus do surotan tuak karuas na marserak na manao na kapangujunan jala parukilan na borat. Porludo dinasida po na praktis taringo sungod dia dongolo nila Kristen di Portiwi na Mangilason. Manutaida di bidua paton di hatay si Jacobus do persoalan na maseserius ima hagidjangon ni roha ngulu na mardua roha jala perdongano tu Portibion na mabahin na sida maddaw siya debata. Nah, dito nga to nga ni situasi na songoni, di bo si Jacobus do barita nauli. Didok, alay sumurong do asini roha na nilehon nay. Sumurok siya dosatta, sumurok siya kagaliotta, sumurong naksianak ka persoalatta. Jadi mabarita taringot tu pasu-pasu, jala pangaramotio ni debata na nilehon na tuhala na olo pa ubaroha, merendahkan diri, jala nanaing jonok tu ibana. Amang inang saunari tapamanat ma turpukon bagian demi bagian asabui taatusi ahado nanaing pasahaton na tuhita di tikyon. Na perjulu ima asinyeroha na sumurung mulutaida di ayat onoma di dokon alay lam gumodang do asinyeroha di lehon. Alay lam gumodang do asinyeroha di lehon. Dison adong hata alay. Alay dison maseriko situtu. Mahata na pataridahon parasingan na kontras na maseta jam. Dia kaayat na parjulo. Nunga di hati si Jacobus taringot tu pardongano tu Portibion na mabahik kita gabi musun di debata. Di hata ibana do taringot tu hisap-hisap na mabuah paraloan. Di hata ibana do taringot tu dosa na mangihot ngulu ni ruasi. Jadi ima situasi na masay hulom dope. Adok pedilian hira na swadong be pakirimon. Alay dungi Roma hata alay. Hamu akadongan masada hata na umuli di bagasan idaot di turpuk taon. Hata na ipeberuho sa luhut na. Hata na mga liho pakirimon di tonga-tonga ni hagugutan. Idok, alay lam gumodang. Alay lam, tadok alam sumurong. Doa sinirohay di lehon. Ahado nalam gumodang. Ahado sumuruk siya na ahado tahe. Tutu sumuruk siya dusatta. Sumuruk siya kagaliotta. Sumuruk siya parukilotta, sumurong siya nakapersoalan na sidang taadopi nuaing. Daksa dia sa luhut na kaparukilo ni, siyan akapasupasu, siyan asiniroha ni na pinasaha ni debata tuhita. Daang namadok na boy hita mangulu, mang namarmayam-mayam di bagasan dosa, daong. Daang namadok na bebas hita mangula marlomo-lomo alago doa sinirohani di bata daw dan na dohono ni si Jacobus dak paduli sa hatu dia hita nunga madabu alay ubagas dope asinirohani di bata dak paduli sa hatu dia balga ni persoalata alay ubalga dope asinirohani di bata huingo do ujui tiki bajar dope au ya doa humabesada hasalaan na balga na mabahinaw si pata makilala na sutamabi ahu dia dopan ni Tuhani. Anggo di baga sarohak kumadok nunga suda-sude pasti dangolo Tuhani mamerengaw. Alay adong ma sahalak situa madok tuaw. Ali amang unang ukuri unang suha Tuhani marhite soha-sohamu. Asinirohan Tuhani dang marparbalohan ni, dang marbatasi, sumurung dui
siya saluhut na siya dosam. Ubbalga sa dia pe balaga ni dosam alay ubbalga do sumurung do onggodang do asini rohani di bata. Hatay ma nagabi pay baru hungulukku jala saha tu sedarion hupasaha ma hatana sarupa tu hita saluhut na kadongan. Asini rohani Tuhani sumurung doy, gumodang doy. Napaduahon, taida siyan ayat na tajahon, dialo di batado nagijang roha, asido rohana tunasere marroha. Inakid di ayat nobe, dialo di batado akka nagijang roha, alay dilehod do asini roha, tuakka nasere marroha. Dison, dibuat si Jakobus do poda siap poda tulu ya tulu lopat. Omma prinsip na konsisten, marsi hohot, siap pada narobi satu pada nebaru, prinsip na sudung muba. Alai tatu si majolo, isi do halak nagijang roha. Halak nagijang roha, ima halak na makilala, na buhay iba na mangulu, nakswadong debata. Halak na makilala, nagugudo ibada, ala ni hagugun na sa diri. Halak na soolo, mangakui, na perlu di iba na Tuhani. Jadi molo di bagasan hata junani, hata gijang ni roha di son ima, huper panos, lapatan na, pataridahod diri iba na digijang ni halak na asing. Halak na sa nektaridaw tibo, o kebat, o rikot, siyan na asing. Gariada, songonung nga lubi iba na siya debata. Jala ahado na mabahid debata. Ahado na dibahid debata to halak na songonon. Dido nakin dialo debatado na sida. Hata dialo dison dadaholan na solomoroha. Alay omma paraloan na aktif. In tersongon parangan tersongot tetara na marbaris law mga lumusu. Molo tarimangi majolo bahwa debata na sunggugui jong gabialota molo gijang rohatta. Omma na masijurbut. Isi manabui monang molo debata gabialona tutu dangadong. Alay sebalik na tabereng ma bagian na paduahon alay dilehod do asini roha tuakka na serep marroha. Halak na serep marroha ima halak na uboto dirina tahu posisi diboto ibana molo suadong debata dangadong lapatan ibana diboto ibana sude na dibanay silehon-lehon ni Tuhan idui dang gijang rohana ala di hapis taronna ala ni hamoraonna ala ni jabatanna manang ala ni pinokparna. Jadi taida majo parasinganna didok nakin debata mangalo na gijang roha alay debata mangasi na serep marroha. Baru molo adok paraloan adong holong ni roha adong hamusuon adong pangaramotion. Molo naik pasu-pasuon jalaramoton di batahita ikot tapili ma naing gabi musuh ni batado hita manang halak naniasian ni bata. Tutu pilitot tama halak naniasian ni bata. On adok sila tudusan na jepek. Jadi adong madua halak pra bisnis nung haseya. Na sila dua mamora jela sukses do bisnis na. Nasa halak molo disukun ay buhado ho buhi haseya. Buhado sarana diweko. Dia lusibana do. On ala ni halujok ko doon. On ala ni hapis tarokku. On ala ni strategi ko na luar biasa doon. Dang dukya di guariba na Tuhani. Dak kaya di pangasahon ni mana. Dang merasa iba na iyala ni Tuhani. Alay nasa halak nari. Molo disukus songoni sedia lusiba na do. Sudeon paso-paso ni Tuhan do. Molo so Tuhan na manguka dalan. Dang mungkin na usaha tu son buhay songonon. Holan ula-ula ni Tuhan do. Taida ma
sian na duaon, na dia do nagodame di nguluna. Na dia don nagodame di jabuna. Na dia maon naringgas tu gareja. Ima halak na srek maroha. Halak na gijang rohai niam mamora alay yakid do iba go do parsoala di nguluna. Ala na sehulad dirina do na di pangasahon. Jabuni pasti gutur. Bisnis ni ipe gudang dora akka persoalan. Ala na say stress do iba na dia kaulaw na ala si dirina di pangasahon. Jala iba na olo mangalo di bata. Na patuluhon di ayat 7:1-10 idot tama ima poda na praktis lahu majalo pasu-pasu siad de bata. Jadi nuaing di pasa si Jakobus do 5 poda na masay praktis. Dada hulak katahata. Alay omma langkanyata sungod dia hitabuhi di pasu-pasu jala diramoy Tuhan. Na parjolo tuduk mahamu tu de bata. Ayat 7 di dokon atong oloy hamuma de bata. Hata oloy manang hata tunduk dison di bagasan hata junani ima hupataso. Sada istilah militer na lapatan na pabahenan ni sa parangan na paseret dirina dituru di pareta ni kumadan na. Jadi meng nahape kata ni kumadan na adok sa dioloy. Kola makatay kumadan na tor siap salah torido biasana. Jadi oleh hamu madebata lapatan na takui maibana ibana do Tuhan jalahita do hatuban na lomoni rohana do naurikot siya lomoni rohata sakka na do naduminggan siyan sakapta. Hamu kadongan omma langka na parjulu jalan na rumikot mololakaw ni dang mardalan lakka na asik pe dang mardalan ni. Godang dohala no yang di pasu Tuhan alay dang ulo tuduk tu Tuhan idok rohana Tuhan ido na mangihutos sakana Tuhan ido na pasautos sude pinangido ni rohana na songoni dada na tuduk guarna alay nanaing gabi tuan do ibana atong oloy hamu madebata lapatan na molo dido Tuhan unang baunang ma nakpehiran na tabu di pakilalaan. Molo dido Tuhan laho maho ba laho mahita nakpe sotaboto dope tu dia si dalanata. Molo dido Tuhan haholongi bata haholongi ma nakpe si pata borat di rohatta. Molo dido Tuhan paima bata paima ma nakpe nunga dang sabam rohatta. Napaduahon na perlu siulahonota idokon alohamu masibolis. Ayat 7b alohamu masibolisi dungi maporus maibana sian hamu. Duk kita tu debata saunari disuruh mahita mangalu sibolis. Taida maurutan na. Dang boy hita mangalu sibolis mulai dang dope hita tuduk tu debata. Perlu dogogo siang gijang asa boy hita mangalu musu partodioni. Jadi hata alu dison ima antistemi lapatan na jongjong mangadopi mangalo marhiten aktif dang pasif alay dang mapurus dang lari alay alo. Udang dola Kristen na mabiar mida sibolis gadu padok persoalan pitoridokon ulaw ni sibolis doon dungi mabiar na sida alay dido si Jakobus alo unang mabiar ay molunong matuduk kita tu debata nakadong behwaso ni sibolis na buhi manguna itu hita jalaida ma bagabagana mapurus maibana siyan hamu dada hita na mapurus siya sibolis alay sibolisido na mapurus siya kita buasa mapurus sibolisi ala diboto ibana adong bekik tanagugu ala hita diramuti debata na sunggugu dang barani sibolisi maralo do debata. Jadi tudusan na songos sa danak na diganggu pareman
molo pujung ibana, molo sahala na pasti mabiar. Alay molo adong amana dilabung na barani do dari naki mangalo. Toro idokon laho isod do bapakku. So ngoni do hita molo nung matuduk kita tu damang na di Banua Gidjangi barani mahita mga lusibolis do sude akka pangujunan na. So ngodi do caro mga lusibolis na praktis di ngolutta. Na perjolo marhiti tangiyang do si jatat tanong gugu. Na paduahon marhiti hatani di bata. Molo taida Jesus ba ditiki di ujuni di aloy bana do marhiti hatani di bata na siya bibeltay. Jadi napatuluhon marhiti napadahod diri siya pangujunan. Jadi unak kita maramiam-miam tu dosa. Molo nung taboto dosa, ya tapadaw. Dangbuy ujunata alana sotong gabi terseret kita tu dosay. Napaupaton marhiti persauran na badia. Jadi unang olo hita pujung, perlu do hita mardongan tu akadonga sa porsiaon. Unang lupa hita madohoti akka persauran na adong di huriata. Napatuluhon pajonok matu debata di ayat 22 di dokon pajonok kamu matu debata dungi pajonohon na matuhamu o masala baga-baga na maseuli dang ning madaw debata siya kita na ing jonok do iba na tuhita alay adok siyara na hita do na parjulo mamulay pajonok kamu matu debata lapatan na luluy mahasangapon na marhita na marsitutu dakko la nalani hasomalat tu gareja dakko la martangi yang meludunga dok perluna alay situtu mahita masihol naing jonok tu ibana so dia do carana ya marhiti tangi yang namar situtu dakko la di bibir marhiti majahatan di bataga no pare marhiti persaura permingguon jalahita setia baru marhiti mangarimangi hatani di bata mangarimangi habal gaon ni debata. Jalaida malus na pajonohon nama tuhamu. Dang dukya debata majuahalak. Na situtu mga lului ibana. Pasti amolo dilului jolmay debata pajonokon na tu ibana. Molo tabay sedalak ka pajonokon diri tu debata. Tutu marlujong do debata pajonokon diri na tuhita. Molo taida turpuk di taringo tu anak nama gui ujumula kiba na marhite rohan na maila jala na mabah kamubaon dakso amanay pay may ba na alay hola di ida amanay anak nay pitor marlojong do amanay majupak ko ni bana so nido ng damang debata na di Banua Gidjangi itu hita. Jadi hiado bigi sada barita siya salak bapa dia nung ngasiga nguluna ala niya kaparmabukon ala ni parjudion nung aneng bunuh diri ibana alay ditik kinaparpudi martangi yang may ibana Tuhan mulu adong doho urupi maaw idok ibana ditikima dihilala ibana dami na masebalga hira na adong na makau libana jala didok sada suara anaha di sodoahu mulai sadari mubasitutu manguluna dangole bebana mabuk dangole bebana marjuji jala saunari ba tungringgas di mana tu gereja bahkan doh di mana gabe mangula di huriyay. Napaupaton didokon payes tangamu jala pabot roham dia itu lu be didokon payes matangamu na hamuak kapardosa jala pabot marohamuna hamuak ka nomor 2 roha saunari taida ma di pukas Jakobus ma makatai na lebih spesifik adong do naikod di payes idokon payes matangamu na
O makatay taringot tu pabahinata. Tanganima nagabe simbol niyak kaulaon. Taringot tu aha do nataula ganupari. Nung nga mangula aha tangamunaw di pakihamu. Nung nga manako. Nung nga do guardate mamukulidongan. Nung nga macopet. Manang nung nga mangulahon nak na Solomon ni Rutuhani. Molo songonido saunari matikina marhamubaon bertobat maradi mahita siya na mangulahod do say alay paiyas mangulong ido didokon paiyas matanganmu didok mo si pabotor marohamu na hamu akka na mardua roha on lubi bagas lubi dada hurat taringot tulaon alay taringot tu saka ni roha, taringot tu pikiran, dohok motivasi. Halak nomor 2 roha, ima halak na sumarsihohot yang tidak konsisten. Di gereja, di dok horong lohan tu Tuhani. Alay di luar di gereja, nguluna sarupa na sutumad da Tuhan. Hari Minggu, gabi halak na rohani ibana. Senin sa tu Sabtu, gabi halak na sarupa tu portibion. Dang lomo rohani Tuhani. Marnida akkana songoni ima molotagwari ima kana kemunafikan na songonon naing do Tuhani nian asahita gabi halak na marsihohot halak na betul-betul murni jala halak na betul-betul na marsitutu jadi adong masada tu dosan adong masa halak para bisnis gano para minggu roto gareja Victor pilihan na belga-belga do di Leon mula dong kasi sumbangan na toriliad do. Alay siya ni satu Sabtu. Ba, olo do say dang jujur dia kaulaon na. Ba, olo do dio toto ya kalangganan na. Olo do digabusi kataringon ni tu kualitas ni barang na. Jala saha doropan ya kapajak pola do di porso. Jadi diripui ba na nung ama ni mana siyan moloringgas tu gareja. Alay di ida Tuhan do songod dia rohana di boto Tuhan do nomor 2 roha ibana ba alani ido unang manian hita olo songoni alay betul-betul mahita ido nakin pabotor roha ya unang merdua roha hita di ngolutta napalimahon arsakum majiamuna jala paserep marohamuna de siya do 10 idokon arsakok kamu majiamuna mangangguhi jala tumatangis mahamu muba maparekelo muna gabi pertangisan nang halalas ni roha gabi arsa ni roha paserep pamu marohamuna maradok putuhani dungi patiboon na mahamu omma pareta na so lomorohani halak nuaing molo di zaman nuaing hirasudido halak naing happy naik selas rohana jala naing nadinggani sabing masa tunguluna alay di doko si Jakobus marsa maho manganggui jala tumatangis do lapatan nyo jadi si Jakobus dada nama dok iko semar sakita manang nasulumo rohani Tuhani ita marlas ni roha daw lomo do rohani Tuhani ita marlas ni roha naning dohonon naima iko nadong doarsa ni roha natutu ala ni dosapta mulu mardosa hitatong iko marsa do rohata iko maheu do rohata alana toro do ala Kristen nuaing nahira di parmiam-miam dosay mangulahod dosa di mana dianggap sesuatu hal yang biasa ay di doki ba na do ay ito emang dosa sa sauti do marbisu mahita ay para si roha do Tuhani haduam mamusi manoputi dosa sesaun na doy akaw na tong pangatusyon na sala doy dang adok pakilalan na sala na bagas dang adok panalsoliyon na tutu dang adong arsa ni roha ala ni dosa
nama bahit Tuhani marhabu ni roha. Ido si Jakobus molo naik situ tudo hamu diampuni jala di pasu-pasu. Iko situ tudo, iko marsa situ tudo ho alani dosami. Ya, ido na perlu sadarata ay sipata ala nunga terbiasa hita mangulah dosai ba gabe taanggapi hal na biasa. Pasrep pamu maruhamu na maradop Tuhani omma nagabe inti ni saluhut na. Jadi mula musihita tu hasirepon ni roha mengakui na mardosa dohita dang tamahita sebenarnya dia dupan di debata jala mamurluhon asin rohan Tuhani dohita asabuhi hita mangulu jala idama baga-bagana na luar biasa di dok dungi pati boon nama hamu. Jadi tabereng memang sehira na bertentangan, hira na paradok. Molo tapaserep dirita pati bo ni Tuhan mahita. Molo tapatibo dirita ba patuturuan ni Tuhan ima hita. Gudang dohalak na mabahin gugu lao naik. Gudang dohalak na mabahin kikuatan na sadiri sa tarbarita asa sangap marukil na sida akatuak ka masalah sudema dilului asabu iba na memang di bereng jolma alay di si Jakobus asing do dalan ni Tuhani molo neng gijak ko paserep dirim jala loas matuhani pati buhok ko ditiki napas amang inang sonari suku-sukun na sungod dia ma taulahos sa luhut na o dingulutta si ganupari sungod dia ma asa pasu-pasu jala pangaramot yun ni Tuhan itu tu tarida dingulutta na parjolo marhite na manadadiri introspeksi jadi parjolo sehali ikut jujur dohita tu derita sendiri sukum ma roham nung atutua hutudu tu debata manang nanayang gabi au do tuan dinguluk ko sendiri tasukum mo se adong dope bagian ninguluk ko nasay hukuasay nasuhupasa to Tuhani napatuluhon ahu dohala na mardua roha sipata asing di gereja asing di luar gereja adong do pihagid jangon ni roha nabuni di bagasar rohaku unang ma pitor taalusi alay bulus ma tadda ma dirim bereng ma tubagasan rimangi pangido ma tuto di porbadia mangalualu mahotu ibana asa to di porbadia napatuduhon ahado tutu songod dia do tutu rohatta maradopod debata napaduahon paubaroha marhite na tutu jadi molo dapat tita dosa di bagasar rohatta unang ma tapasobbu alay tapauba ma rohatta jadi hamu baon na tutu dadahula mandok maaf dungi selesai taulangi mo se nang buwi songon ni hamu baon na tutu adong do hiratulu urutan na naparjolo iko nanong do panolsoliyon manolsoli lapatan na bahwa marsa do rohatta lanunga mardosa maradopot Tuhan napaduahon tatopoti takui do satay marhite na spesifik dada markacang-kacang aledang jelas napatuluhon tutu tatinggal humatong jadi mulduk ta solsoli tatopoti tatinggal hon artina ba ikon tinggal honot tado unang be taulahi o manalyon si Jakobus marsak mangangguhi jala tumatangis o marsak ni roha na mabuan hamubaon na tutu napatuluhon payes jala patugu
parsaurat tu Tuhan ganupari. Pajanok kamu matu di bata, oda daulaw na sa halisun terselesai, oma prosesi ganupari. So dia macarana na parjulu tabahe mati kita bersaat tedu pasahaton sa luhut ng uluta tu debata marhite akatangiyang marhite na madyaha hatana talehong matikina tikita sebelum mulawlaon di manugunay. Jadi na paduahon ba unang masyadi martangiyang dang lapatan na hita martangiyang 24 jam non-stop alay lapatan na ba ngulutay ganupari gu suasana tangiyang di dala pehita martangiyang ya tiki mangula pehita martangiyang muladok persoalan martangiyang jaloot tama pasu-pasu tadok mauliate tutuhani. Jadi martangiyangon omma komunikasita tutuhan kaduptiki na patuluhon doho matu parsauran marhite kesetiaan ate setia mahita molo adong akka punguan parsaurata tadohotima. Jadi doho mahita ka mangurupi akka pelayanan molo adong di huria. Napaupaton aloma gudaan molo adong kapangujunan marhite na aktif unak kolan pasif. Jadi ikon molo adong taida nakin dijulur pani taalo si bolisi unang hitaso unang ulo terpengaruh hita alani ido nakkedidok Jakobus aloma si bolusi molo dibotoho aha hageliomu padauma siani molo galeho tu dibagasan akka akka video forno unang atong bain di HP mi. Jadi molo galeho dibaga sa judi unang laho to kay nga parjudian nuaing memang dangbe melalui aplikasi nama alay unang atong install aplikasi judi di HP. Molo galeho dibagasan gosip makataydongan unang dohot to tupar punguan akka na makatay akka gosip akka nalomorohan na mga rumpi. Sipata ikot tigas duhita tu dirita sa diri molo dido Jesus nakin molo tangam mo mabahim mardusa didokon ba pulsik ko matami molo matami bekko mardusa pulsik ko matamin molo tangami bekko mardusa ponggolhot tangamin artina manangahape mabahik kita madawu tu dosa tapadaw ma siani. Napalimahon mangulu di bagasan hasarepon ni Roha manaw borat alaudo na rikot sungod dia do hita buhi sore maroha di jamas sinuaingon sipata di zaman na pataridahon habuyon na di zaman na pinuh pamer mulutay dari media sosial sudi halak pamer habalagaon na pamer hamuraon na pamer hasonangan na di kantor no eksudi halak nektaridok kibat dia dupan niya ka bos na dia dupan niya ka dongan na sipata molo dia ka dihuta pe sudi halak neng dapot pamujion olo do akka mobil na nabagak olo do halak marpikir buhado asa dipuji halak alay hita ikon marasing do ikon adong do haserepo di bagasa rohata lapatan na ya iko percaya diri do hita unang gabi minder jadi haserepon ni roha lapatan na taboto ise hita nasa sitong na didupon ni debata dak unak tahilala okay batita siya do nga jolma olo hita marsiajar manang nasyani sepe olo hita mangula melayani dadaholan naing dilayani talehom ma akka sangat na sumurong tutuhan ala ni sudi na dipasaha na tuhita isa sudi na dengan dibasana naong tajalo hiado adong sahalak napistar go gelar na
tulisan na pe tung masay gadyang. Alay halak na masay serep marroha. Olo iba naman ang kalak na asing. Olo marsiajar siya na poso. Jaledang dukya meremeh kam manang naisipe. Ay di dokibana ay daksa dia na hubotoy dope. Ay gudang na sa huboto akka na binoto ni halak. Alanido tung masesesre do iba na ulo manangihon akka dungan na. Jadi tiki makatahatay ba amang sungod dia do bahinon na asabuy sere marroha songonon dia lusi amat taima ya ikot toktong do hita marsiajar. Jadi si pata lapuat tusi pe lam gudang do nasuwat tusi nasa huboto lam hutad da tuhani ya lam huat tusi ma nung ngasay me tao dukubereng habalagaw ni tuhani gabi lam me mau ido mabahinawa sa buhay songonon. Nuaing taida ma baga-baga ni tuhani pasu-pasu jala paramotion ni Tuhan tuak ka na serep marroha. Hamuak ka dong anay naulongan dung tatangihon nakin akka paretay saunari ta pamana ma baga-baga na ahdo nani jajihon ni Tuhani tuak kahalak naulo mangulu di bagasan hasarepon jalanan yang jonok tu ibana didokon asiniroha na marlubi-lubi didok alay lam gumudang do asiniroha di lehon usehonon ni Tuhanima asinirohana naso terbatas tu hita asiniroha laho manesa sudidosata mga lehong Google laho mga dobi ganu paraloan mga lehon hapistara tu hita laho mabahin haputusan na dinggan mga lehon habasaron ya mga lehon na kakibijaksanahan laho mamulu sa kamasa-masa na sulit mga lehon las ni roha di tonga-tonga ni hagugutan baru kedekatan ado mulo jonok kita tu debata ido nakin pajonok kamu matu debata dongi pajonokon nama tuhamu omma pasu-pasu bebelga dihita dada hulat taringo tu arta dada hulat taringo tu kesehatan hahisaron alai hasadau do si topa sa luhutna mulo jonok kita tu debata adong ma dihita dami na sumurong siya sa luhut na roha adong ma dihita pakirimon na sutong mitok adong madihita gugunay baru sigano pare adong madihita panugunuguon na takkas di ngulutta pangaramotion siya kwaso ni sibulis alaydo nakin alo hamuma sibulisi dungi mapurus may iba na siya kamu o majaminan hagugoon di partudion dihita mulo nung matuduk kita tu di bata jalak tips mga alo sibulis dang adong be huasona mangunay tungulutta tutu boydo pe sibulisi mangujuni hita alay dang be tarujunan na hita holan na buy mangganggu do iba na siyan na daw alay dang buy mana jonok tu hita tudusan na songon pananggayate ditali marhiterate boy di mana mangganggu marhiti na manggonggong o tarida taring na buido alay dang boy iba na bergerak ala na terika di mana dirate amad do hita nape sedia gugu pe gonggongan ni mana so ngonido si bulisi salilik kita mangulu di bagas sa pangaramotion ni Tuhan saliling marsiajar hita saliling tapadaw siyan dosa nang boy si bulisi law macam mahita baru didok muse pasirep pamu marohamu na maradopot Tuhani dungi pati bon na mahamu oma baga-baga ni Tuhani tuhita naik pati bon na hita alay taingo ma cara ni tuho pati bo kita marasing do cara ni portibion pati bon ni tuha kita marhite ya
sedia gudang artam, sedia tibu jabatamu, sedia terbarita ho, sedia toro pala na tumadaho. Alayang go Tuhan, patibuon na halak marhite na setia diak kolon na met-met. Akka na tulus diak na mangula, sedia diak kaparange na adok parange ni Kristus di ngoluna. Nagabi pasu-pasu iba na tuwala na asing. Ido na di patibo di bata. Ang gunung anak kitibo nguluta nung atibo taasakon jabatata artata ya ido parasingan sungod dia di patibon di bata hita. Jala mulutuhan na patibo kita ima patibon na sa sitong na dada patibon na satokin nabuhi muba manang sa satokin alay patibon na mahita manotong rodi sa liling ni liling na mulutaida si Joseph ipaserep iba na ipaserep iba na diri na sa dihurungan nate alay di patibo di tuhad di bana gabi halak nomor 2 di Mesir. Mulutaida mo si Daud diremehkan ibana ala anak siap pudan ala hola marmahad do karejona alay di patibo di mana gabi raja ni Israel. Taida mo si Esther ala sahalak parupuan ni mana sahalak na tading ni adoy halak sahalak na dangadong beyamana inana alay patibon ni Tuhan di bana gabi ratu na palua hubang sona. Jadi mulutaida di saluhut na memang halak na serep dirina na patutoro dirina ido na di patibo di bata. Hamo kadongan na niholongan ni Tuhan Yesus nung agudang taida ta persiajari marhiti Jakob sopat ya siano sa puluan nung taida dalan tu pasu-pasu dohot pangaramution ni Tuhan. Alani saunari ba pilihan adong di tungat-tungatta. Pilihan adong di tangatta. Dala dia ma nanaing si pilitota dalan hagijangon ni rohado na mabahid di batamang lohita manang dalan hasirepon ni roha asa gabi asian ni di batahita. Alani tapili ma hasireponi asa di bata amasu-masuhita asa di bata pasahato tuhita sa luhut na ahape na taparsita di ulutta. Amen martangiyang mahita. Bapa kami di surga, kami bersyukur untuk firman-Mu yang telah berbicara kepada kami hari ini. Firman-Mu yang menantang kami, firman yang menghibur, firman yang beri pengharapan. Tuhan, ampunilah kesombongan kami, ampunilah ya kalau sering kami berdua hati, ampunilah semua dosa kami yang sudah membuat kami jauh dari-Mu. Kami mau mendekat kepadamu Tuhan. Kami mau tunduk di bawah otoritas-Mu. Kami mau hidup dalam kasih karunia-Mu yang melimpah. Berkati setiap orang yang mendengarkan firman-Mu, mereka yang sedang bergumul dengan kesombongan, berikan kerendahan hati. Mereka yang sedang jauh dari-Mu, tariklah mereka kembali. Mereka yang sedang dilawan iblis, berikan kekuatan untuk melawan. Kami percaya bahwa Engkau adalah Tuhan yang memberkati kami dan melindungi kami. Kami percaya bahwa kasih karunia-Mu lebih besar dari segala dosa kami. Kami percaya bahwa Engkau akan meninggikan kami pada waktu yang tepat. Pimpin kami untuk hidup di dalam kebenaran-Mu hari lepas hari. Dalam nama Yesus Kristus kami berdoa. Amin.